Hai Rahmat Hidayat. Iya, Pak. Aku nikahkan anak kanduangku, Ratu Prilia Manes, kepada engkau dengan mahar seperangkat alat sholat dan uang senilai Rp2.000.421 tunai. Saya terima menikahnya anak kandung Bapak, Ratu Prilia Manes binti Zasea Nesos, dengan maharnya seperangkat alat sholat dan uang Rp2.000.421 tunai. Pihak di kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo juo nan bak kato urang, nan dinanti alahnyo tibo, nan ditunggu alahnyo datang. Marapulai sarato rombongan lah tibo di alek nangko. Mungkin Mama, Papa selalu ingat tidak sehari pun selama ini Ratu lalui tanpa rindu dan kasih sayang dari Mama dan Papa. Sampai hari ini, di usia Ratu yang ke-27 tahun, Ratu mengucapkan terima kasih untuk cinta yang tidak terbatas dari Mama dan Papa untuk Ratu. Ada Papa yang diam-diam berkorban tanpa banyak menuntut. Mandeh kanduang badan dek diri, lah gadang anak mandeh kini mandeh, lah tibo dipasuntiang urang mandeh, bari ampun denai dek mandeh. Sajak ketek mandeh gadangkan, 9 bulan 10 hari, mandeh manganduang badan diri, sakik jo sanang mandeh tangguangkan. Satu, dua, tiga. Telah masuki ruangan acara Baralek Gadang. Putiah kameh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami adokkan siriah nan sacabiak, pinang nan sagatuang, talatak dalam carano, carano tahaleko ka tanah. Kalau Teteh memang adalah ratu yang super mulia. Saya sangat budaya sebagai keluarga sakinah mawaddah warahmah. Untuk tim fotografer gue, buat sinematiknya Hybrid Studio, terima kasih. Buat tim fotografer. Happy birthday juga, semoga panjang umur, sehat selalu, terus bahagia yang baru juga. Bahagia terus ya.